Jadi sepedanya buat bapak situ. Kirain buat anaknya. Iya Pak, buat bapak saya. Tadi saya udah nyari-nyari ontel, tapi mahal. Ya dah, saya turunin 400.000. Ya, saya cuma punya uangnya 250.000 Pak. Ya dah, ambil aja. Kasihan, bapaknya nggak jadi punya sepeda. Alhamdulillah. Makasih ya Pak. Ya. Sepedanya mau dijual? Bapak, tolong jangan. Saya pamit pulang ya Pak Haji. Terima kasih ya, lu udah bantu gua. Iya Pak Haji, sama-sama. Lu masih betah di sini? Gue sih mau pulang. Saya juga mau pulang Pak Haji, tapi... Oh iya, gue lupa. Tenang aja, kalau amplop buat lu, amplop gue udah siapin. Cakep Pak Haji. Iya. Kalau gitu, saya pengen pulang Pak Haji ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Giliran amplop aja lu buru-buru. Kakak Ojak, apa yang harus beta lakukan sekarang? Aduh, Bet, gua kagak bisa ngasih nasihat ke lu. Itu urusan pribadi, urusan lo mau cencen. Gua nggak mau ikut campur. Kakak Ojak kan sudah lama menikah. Pasti Kakak Ojak punya saran-saran yang baik buat beta. Halo, Yang. Masya Allah. Abang lupa. Ya, Bang cari dah sekarang. Gua jalan dulu. Sio, mama, Kakak Ojak, kita belum selesai. Ntar aja terusin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nggak mesen ojek, Mas. Saya bukan mau ngojek, Bu. Saya cuma mau nanya, sepedanya dijual nggak? Sepedaku nggak dijual. Ya udah tuh. Saya mah cuma nanya aja. Loh, udah mau pulang, Det? Udah dong. Bubur lu udah habis, Det? Udah dong. Udahnya biasa aja kali. Terserah gue dong. Bur. Jangan habis. Prak, toprak, toprak. WAP. Bur. Jangan habis. Prak, toprak, toprak. WAP. Bun, bun. Bun, bun. Hari ini, Ai dapat 2 komisi. Yang ini dari emak, yang satu lagi dari Haji Muksin. Alhamdulillah ya Ay. Sebagian uang ini Bun Bun simpan, sebagian lagi Bun Bun beli baju baru buat Bun Bun ya. Beli bajunya nanti-nanti aja, uangnya simpen aja semuanya, ya. Lah, kenapa Bun Bun? Bun Bun gak kepengen beli baju baru? Hmm? Mendingan uangnya kita tabung aja buat bayar kontrakan bulan depan, buat jaga-jaga kalau orderan ai-ai lagi sepi. Bun Bun pinter deh. Ih. Oh iya, Ai. Hari ini Bun Bun boleh ke rumah Bu Nurmala. Bantu buat rendang lagi. Iya, tadi Bu Nurmala nelpon, katanya banyak pesenan. Boleh dong Bun Bun. Makasih ya, Ai. Sama-sama Bun Bun. Bisa. Cari apaan? Nyari sepeda, Mot, buat bapak saya. Gua tahu. Kamu tahu info yang jual sepeda? Kagak. Gua tahu kalau Bapak Kang Tisna mau dibeliin sepeda. Kalau nggak salah kemarin ada yang nawarin sepeda ke gua. Siapa, Mot? Patri yang Gang 9. Yang sebelah mana? Kang Tisna masuk aja ke Gang 9. Sampai di sana, tanya rumahnya Patri. Semua juga pada kenal. Kasih, Mot. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari siapa? Cari Patri. Saya sendiri. Maaf Patri, saya dikasih tahu Cimot, katanya Bapak mau jual sepeda. Iya, tuh bedanya. Sepeda BMX, nggak ada yang buat orang dewasa. Nggak ada. Tapi jangan salah, orang dewasa banyak pakai BMX. Itu dulu pakai anak saya. Sekarang dia udah besar, udah SMA. Jadi sepedanya mau diganti pakai motor. Sepedanya masih bagus, rantainya masih kenceng. Banyak apalagi, masih baru. Cobain aja dulu. Ya Pak. Ayo. Assalamualaikum, Bu Nur. Waalaikumsalam. Mbak Isa, ayo masuk. Hari ini saya dapat pesanan rendang lumayan banyak, Mbak Isa. Alhamdulillah. Berapa banyak, Bu Nur? Yang satu pesannya 20 potong, yang satunya lagi 50 potong. Banyak amat. Ya sudah, langsung ke dapur yuk. Iya. Gimana? Masih enak, Pak. Kuat juga. Harganya berapa, Pak? Gope aja dah. 500.000? Iya dong, masa 500 perak? Mahal banget, Pak. Tis, ini sepedanya? Iya, Jak. Sepeda di toko mah mahal. Ya udah nggak apa-apa, yang penting bapak lu punya sepeda. Jadi sepedanya buat bapak situ. Kirain buat anaknya. Iya, Pak. Buat bapak saya. Tadi saya udah nyari-nyari ontel, tapi mahal. Ya dah, saya turunin 400.000. Ya, saya cuma punya uangnya 250.000, Pak. Ya dah, ambil aja. Kasihan, bapaknya nggak jadi punya sepeda. Alhamdulillah. Makasih ya, Pak. Ya. Ini, Pak. Makasih, Pak. Ya. Bisa nggak? Bisa. Aduh, sepedanya bagus ya, Dek. Iya, makasih, Pak. Saya juga pengen sepeda kayak gini, tapi sampai sekarang belum kesampaian. Lu masih mau ngobrol? Gue jalan duluan ya. Tadi Bang Harun ngasih uang buat beli baju.